अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde diyor ki जो पहले Eshabların cemaatini बल्कि öyle zannetmeyin ki eski geçmiş olanlar zannetmeyin. Başka bir taife, bir grup dahi vardır. Bir topluluk ki Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala onlardan bahsetmiştir. Onlar dahi eshabların kapsamındadırlar. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम O da Ahmet'in buruzu ile birlikte olacaklar. अहमद भी है। Buruz yani onun şeklinde yeni gelmiş olan bir zat. Resulullah'ın bir ismi Ahmet'tir. फरमाते हैं Ve onun bir buruzu yani onun şeklinde gelmiş olan zat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dır. यानी सहाबा Allah-u Teala dedi ki ve aharine minhum lamma yalhaku behim, eshabların cemaatini o kadar zannetmeyiniz. सहाबा होगी Mesih-i Mevud'un zamanının cemaati dahi eshablardan olacak. जिन्होंने हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को देखा, आपकी बैत की, आपकी सोबत Yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı görenler, kendi biyetine girenler, kendi sohbetinden istifade edenler में तरक्की की, ve daha sonra वो लोग फरमाया imanlarında ilerleme gösterenler. बात भी सहाबा की होगी। अब मजीद फरमाते हैं Dedi ki bu cemaat dahi eshabların cemaatidir. मुफस्सिरों ने Daha sonra diyor ki bu ayet hakkında की जमात müfessirler kabul etmişlerdir. के Bu Mesih Mevud'un cemaatidir diyorlar. Minhum kelimesinden anlaşılıyor ki सहाबाई की तरह होगा। batini teveccüh, iç teveccühü eshablar gibi olacak. जिन्होंने मसीह मऊद अलैहिस्सलाम से फैज़ पाया, Kısacası यकीनन Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan feyiz bulmuş olanlar और kesinlikle onların bir yeri vardır. हमारे लिए एक Ve नमूना onlardan her biri bizim için नेकी bir örnektir. और पाक तब्दीलियों का मयार Onların hayırı, takvası ve temiz değişikliklerinin örneği taklit edilmeye değerdir. इन सहाबा की ज़िंदगी के Bizim şanslığımızdır. पहुँचे हैं। Bizim şansımızdır इन सहाबा ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı eshablarının hadiseleri bize ulaştı. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabları vasıtasıyla मजालिस के Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın पहुँची। सहाबा
सहाबा की रवायात hadiseleri ve onun durumları bize ulaşmıştır. आज भी चंद Eshabların rivayetlerinden ben arada bir bahsediyorum. Bugün öyle bazı rivayetleri okuyacağım. Bugün dahi. Bu eshabların की वजह से Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam'ın terbiyesi neticesinde अपने आका मुता हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Hz. Resulullah Hatemül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem'den aldığı nur neticesinde की ऐसी काया पड़ गई कि हर एक Yüce Rabbimiz eshablarının durumunu öyle değiştirdi ki onlardan her biri çok yüce bir şana sahip oldu. पढ़ा लिखा था İster fakir olsun, ister zengin, tahsilli olsun yahut tahsilsiz olsun, रंग में रंगीन नजर hepsi olağanüstü bir şekilde güzel bir renk ile renklendiler. Tevekkül mesela, खिदमत दीन का जज्बा है bunların tevekkülün bir şanı var. Dine hizmet etmek hissi कुरान करीम से ताल्लुक çok yüce şanlıdır. उसमें भी गहराई है Kur'an-ı Kerim ile alakaları varsa derinlik vardır bu alakada. Bir sevgi vardır. खुद उनको कुरान सिखाना Ve daha sonra Allah-u Teala'nın दिलो दिमाग को kendilerine Kur'an okutmaları ve onların dimağlarını ve kalplerine irfan vermesi उनके खुदा ताला से खास ताल्लुक की निशानदेही करता है ये भी उनका खासा है onların Allah-u Teala ile olan alakasına işaret eden bir irfan kendilerine vermesi ve buna benzer diğer muameleler ऐसा सलूक जो Allah-u Teala'nın her konuda onlarla खुदा ताला öyle bir alaka ki Allah-u Teala'ya yaklaşmış olanlara Allah-u Teala o alaka nasip eder. अपने सहाबा की Sonra bu rivayetlerde biz eshabların meclislerinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın मुख्तसर फौरी meselelerinin hallinin yolunu फौरी तौर पर किस तरह जवाब anlatması, ये बताना küçük küçük cümleciklerde nasıl cevap vereceksiniz bunu anlatması ऐसी तरबियत kendilerine. जिससे मुकाबला Küçük cümleciklerde दलाइल इब्राहिम öyle terbiye etmesi ki karşısındaki muhalife delil vererek onunla mukabele edebilsinler. Demek ki çok şanslıydılar onlar. Onlar Resulullah'tan 1400 sene sonra bu Resulullah'ın gerçek aşığın zamanını buldular. आयात से बात Söylediğim gibi पेश करता हूँ मैं आज भी करूँगा rivayetlerin defterinden bazı rivayetleri okuyacağım. Hazret Mevlevi Sufi Ata Muhammed Sahib radıyallahu anh beyan eder. बार में ये पढ़ा तशरीफ ला रहे हैं Gazetede okudum. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Cehlume geliyor diye ama ben Cehlume gidemezdim. Çünkü ben çalışıyordum. और हज़रत अक़दस Memur idim. आए हैं Ama çok rahatsızdım. Söyledim aileme yarın वक्त गाड़ी Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Cehlume gelecek kimseye söylemeyin. 3 मील पर स्टेशन Ben gidiyorum. Tren vakti yaklaşmak üzereydi. 5 kilometre mesafedeydi yol. लोगों को इस तरफ Ve चलना मुश्किल था tepecikler vardı, dağlar, yol dağlıklı idi. Ve gündüz dahi oradan geçmek mümkündü. Ben gece खुदा पर तवक्कुल किया oradan çıktım. Allah-u Teala'ya tevekkül ettim ve yürüdüm. तमाम रास्ता मेरे आगे चलती गई Tesadüfen शायद कोई और आदमी önümde bir nur çıktı. और खुदा खुदा करके Belki başka birisi de olabilir. Bir yere gitmiş olan ve böylece ben o dağlık yolu koşarak oradan geçtim. O benim önümde bir lamba vardı. Belki bir insan olabilir ama Allah-u Teala'ya tevekkül ederek geçmişti. Mesih Mehdi ile mülaki olmak istiyordu. Allah-u Teala demek ki हुए रास्ते तय कर onun önüne çıkardı जब bir lambayı पहुंचा ve koşarak bu yolu kat etti. Ben istasyona vardığım zaman tren hazırdı. Bileti satın aldım ve Cehlume geçtim. उन्होंने कहा Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın कि आप आज वो नज़म सुनाएं
ziyareti için Ceyhun'a geldim. Orada bir arkadaş vardı. Sen bir nazım oku, bir şiir oku. O biat ettiği zaman bir şiir yazmıştı. शाम के बीच में बैत के खत के साथ पेश की Dua kelimesi vardı onlarda. तो उन्होंने कहा Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a okuduydu. कि ठीक है अगर हजरत साहब इजाजत Kendisine ricada bulundu. Sen bunu oku güzel sesle. Eğer evet Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam izin verirse ben okuyacağım. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da izin verdi. Ben ayağa kalktım नज़्म का ve coşkulu bir şekilde nazımı okudum. Şiiri okudum. दे दें तो मैंने कहा Ve o şiirin o kadar etkisi oldu ki birisi bana dedi ki bana verin. Ben dedim ki hayır, ben onu ezbere okudum. Şiiri okuduktan sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bana bir vazife söyledi. तो उसमें ये भी लिखा Biat ettiği zaman ve bu şiiri gönderdiği zaman bunu da yazdı. तो हजरत Efendim bana bir vazife söyleyin ki ben onu yapayım. दिया कहते हैं जब मैंने जुबानी पूछा Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendisine bir vazife yazdı. हैरान हुआ Sözlü olarak sorduğum zaman aynı vazifeyi bana tavsiye etti. Ben hayret ettim. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hafızası kuvvetlidir. Yazılı olarak bana gönderdiği vazifeyi sözlü olarak da aynısını söyledi. Vazife şuydu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği कि वजीफे ve yazdığı ve sözlü olarak da söylediği किसी और वजीफे की जरूरत नहीं दरूद शरीफ कसरत से पढ़ vazife istiyorsun, başka bir vazifeye gerek yok. Darud şerif yani salavat çoklukla oku, elhamd oku, çoklukla istiğfar çoklukla yap पढ़ें बाकायदा तिलावत करें ve Kur'an-ı Kerim'i derin bir şekilde oku ve tilavet et. Vazife budur. बहुत से लोग मुझे भी खत Bütün başarıların sırrı budur. Birçok kimse bana da yazarlar. Ben onlara genellikle bu yol gösteririm. अमूमन एक जगह ये भी लिखा है मुसलमान सामने किसी को कि लाहौल भी पढ़ा करें Şimdi bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam birisine dedi ki La hevle ve la dahi okuyun. La hevle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu dua okunmalı. यही हैं जो इंसान को अल्लाह ताला का कुर्ब दिलाते हैं İşte bunlar insanı Allah-u Teala'ya yaklaştırırlar. अपना जम्मू की Sonra bir rivayet Hazreti Halife Nuruddin Cemmu'daki'nin bu Halife Nuruddin Cemmu şehrinden idi. टेबल का नाम है ये Birisi birinci halife zannetmesin. वो फरमाते हैं कि मैं एक Bu başka bir eshab idi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarından başka bir zat. Diyor ki ben bir defa Cemmu'dan गुजरात के रास्ते कश्मीर Yayan Keşmir'e gittim Gujarat yoluyla. पढ़कर Yolda Gujarat'a yakın bir yerde ben bir ormanda namaz kıldım. जारी से पढ़ी Allahümme inni auzu beka minel hamme vel huzne duasını okudum içtenlikle, ağlayarak. कभी तंगी नहीं हुई Allah-u Teala बावजूद bana iş verdi. करने के Hiçbir zaman sıkıntıya girmedim मेरे पास ve öz bir işim yoktu ama yine de ben binlerce rupi kazandım. करने के बाद Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile biat ettikten sonra kuvveti kudsiyesi neticesinde öyle bir inkılap yaşandı kendi hayatında. Dualar ediyorlardı ve dualar kabul ediliyordu. Hayret verici bir şekilde Allah dualarını kabul ederdi. मांगूं कभी मुझे हम गम न हो Bu durumda दुआ की ben hiç kimseden dilenmeyeceğim, bana üzüntü gelmesin. Dua ettiği zaman Allah-u Teala'nın lütfuyla ben asla para sıkıntısına girmedim. मियां शराफत अहमद साहब अपने वालिद Daha sonra जलालुद्दीन साहब मरहूम Miyan Şerafet Ahmet babası Hz. Mevlana Celaluddin radıyallahu anhu'dan onun durumunu hayat hikayesini anlatırken diyor ki Mevlevi Bey tevekkül eden bir zatı. Derdi ki bana ne gerekiyorsa Allah-u Teala bizzat bana verir onu. Ne güzel tevekküldür. Biz istemiyoruz ki birisine söyleyelim. Hiçbirisine bir şey söyleme gerek yok. Diyordu ki bana 1918 25 रुपए देने 19'da encümen अलाउंस bana 25 rupilik iş verdi. उन दिनों गल्ला 20-25 rupi. यानी O günlerde जो थी बहुत tahıl çok pahalıydı. साहब मुंशी फजंद अली खान साहब Buğday çok pahalıydı. फिरोजपुर में थे Khan Sahib Munshi Farzand Ali Nazır Beytul Mal Firozpur'daydı. एक दिन ये कह बैठे Babam onun altında çalışıyordu.
idaresi altında bir gün इन मौलवी जलालुद्दीन साहब को कहा Fırzand Ali Han Bey कि आपको तनख्वाह Mevlana Celaluddin Bey'e dedi ki तनदही से काम करते हैं बहुत siz मेहनत से काम maaş alıyorsunuz, onun için siz güzel çalışıyorsunuz. ये बात मुझे अच्छी नहीं लगी Babam dedi ki कि मैं ben bundan hoşlanmadım ve dedim ki किया था दीन की खिदमत के लिए पेश किया ben senden तो अलाउंस मुकर्रर किया ve वो तो maaş almamıştım, ben vakfı yapmıştım. मेरा तो कोई मुतालबा नहीं Sizin verdiğiniz cemaat bana vermiştir. Ben hiç istemedim. Benim hiçbir isteğim yoktu. Nadir Beytülmal'e dedim ki bundan böyle almayacağım bu parayı. नादिर बैतुल थे Han Sahib Bey dedi ki काम पहले की तरह Nadir Beytülmal idi. कैसे करोगे तनख्वाह तो नहीं लोगे लेकिन काम भी İşte करोगे कि dahi eskisi gibi mi yapacaksın yoksa kendi kafana göre mi yapacaksın? कि पहले से Çalışacak ज़्यादा mısın? तनदही से Mevlevi Celaluddin Bey dedi ki कामिल इताअत से eskisinden daha güzel bir şekilde çalışacağım. Tam itaat ederek çalışacağım. Çalışacağım. Eskisinden daha fazla ve tam olarak itaat edeceğim. और Ve bir kuruş da almayacağım. से कोई ताल्लुक नहीं ये मिले ना मिले मैं तो दीन की खिदमत करनी है İşin, görevin itaat ile parayla alakası yok. Bu bana verilsin verilmesin ben mutlaka hizmet edeceğim. पैदल जा रहा था Bunu söyledikten sonra ben tebliğ turuna çıktım. Yayan gidiyordum. O zaman पैदल जाएगा binekler yoktu. Muballikler genellikle tura gittikleri zaman yayan giderlerdi. कौन से वक्त Yolda जो अलाउंस bu aklıma gelmeye başladı. Bu parayla ben geçiniyordum. Bana verilen parayla. Bugünlerde sıkıntı vardır. वो भी महंगी है तो अब किस तरह वक्त कटेगा ये ख्याल Buğday dahi pahalıdır. Ben şimdi nasıl geçineceğim? ने Bu kafama geliyordu bu düşünceler. कैसा सलूक फरमाया Allah-u Teala bu düşüncelerin gelmesinden sonra nasıl muamele yaptı kendisine karşı? मैं इन्हीं ख्यालात में जा रहा था Diyor ki babam söylüyordu ki bunu düşünerek bu düşüncelerle gidiyordum ki birdenbire कि खौफनाक गरज की आवाज आई bir दिल दहल गया yıldırım düşercesine bir ses duydum उसमें पैगाम आया जोरदार आवाज में ve korktum. आगे इतनी मुद्दत तुमको ये तनख्वाह Bir ses geldi तनख्वाह देता आया है क्या तनख्वाह kuvvetli bir şekilde. Bu kadar zaman sana birisi maaş mı verdi? Sen maaş alarak mı büyüdün? हाँ में पले पड़े हो यहाँ तक O kadar zaman geçti. कहते हैं इस आवाज Sen şimdi bu yaşa kadar hep maaş alarak mı geçtin? कि मेरे तमाम हम गम कफूर हो गए Bunun benim kulağıma girmesiydi ki benim bütün üzüntülerim yok oldu. मुझको Ve acizane bir şekilde dua ettim. Ya Rabbi ये क्या हस्ती रखते हैं bana इसके बाद मेरा वक्त maaş gerekli değil. Senin önünde bunların ne durumu var? हुआ कि Ondan sonra benim durumum eskisinden daha iyi bir şekilde geçmeye başladı. Allah-u Teala öyle lütfetti. Benim durum eskisinden daha fazla düzeldi. किया करते थे कि खान साहब मेरे पुराने Mevlevi Bey diyordu ki ये लफ्ज़ वैसे ही Khan Bey निकल गया मजाक benim eski dostumdu. जो कि बाद में Bu kelime ağzından çıkıverdi. Şaka olarak. शिरक मेरे से निकल गया Sonra bu da maaş bir şirk idi. O benimden yok oldu. हालात बयान करते हुए उनके Hazret Mevlevi Celaluddin merhumun पहले जिक्र आया है कहते हैं कि ख्वाब में देखा कि हजरत मौलवी नूरुद्दीन साहब जुआ खेल रहे onun oğlu diyor ki rüya gördüm. तो मौलवी साहब Hazret Mevlevi Nuruddin ने kumar oynuyor. इस्लाम की खिदमत Mevlevi Mevlana Celaluddin Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a da anlattı. जलालुद्दीन साहब Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Mevlevi Bey yani Mevlevi Celaluddin Bey'e कहते हैं, यानी हजरत खलीफतुल मसीह अव्वल मौलाना नूरुद्दीन साहब जुआ Hazreti 1. Halife kumar oynuyor tabi zaten. ये भी Ancak Allah-u Teala ile kumar oynuyor o. जिस तरह वो सब कुछ दाव Bu पे da लगा देते हैं kumar oynayanlar gibi कुछ नहीं रखते o nasıl her şeyi Allah सब कुछ खुदा ताला hesaba atarsa koyarsa kumar için राह पर aynı şekilde Mevlana Nuruddin dahi Allah-u Teala'nın yolunda her şeyini harcar ये ve bu gibi मुसीबत करते yani hiç üzüntüsü yok. Bir alışverişi vardır 1. halife. Allah-u Teala जुआ में dünyadaki insan dünyadaki faydası için kumar oynuyor. अपनी
अपनी दुनिया और Hazreti 1. Halife hakkında dedi ki अल्लाह ताला की राह में खर्च dünya ve akibet her ikisini süslüyordur ve Allah Teala'nın yolunda her şeyini varını yoğunu sarf ediyordur. किस तरह अल्लाह ताला Mevlana Nuruddin'in birçok hadisesi vardır. Nasıl Yüce Allah onun her bütün dünyadaki bütün ihtiyaçlarını nasıl giderdi जानते हैं tam olarak ve dinde de Allah-u Teala ona bir yer verdi. Herkes onu biliyor. फिर सूफी गुलाम मोहम्मद साहब वल्द मियाँ वली मोहम्मद साहब Daha sonra Hazret Sufi Gulam Muhammed मैंने Mia Muhammed'in oğlu ध्यान पास किया 1912 senesinde ben Pencap Üniversitesi'nden BA yaptım. Yani mezun oldum. कुरान शरीफ याद करूं कि एम Sonra Mevlana Nuruddin'e sordum ben Kur'an'ı ezberleyeyim mi yoksa emme mi master mi yapayım? Dedi ki master ne? Sen Kur'an'ı ezberle. Ben ondan sonra 6 ayda Kur'an'ı ezberledim. Ve Mevlana Nuruddin'e zikrettiğim zaman şükür secdesini yaptı. इताअत थी Eshabların terbiyesi buydu. कुरान करीम की İtaatleri de buydu. Sevgi buydu. Kur'an sevgisi. किया फिर आगे पढ़ाई की Dünyayı bırakarak ilk olarak Kur'an-ı Kerim'i hifzetti ve ondan sonra daha sonra geri kalan tahsil kısmını tamamladı. साहब जलील ताला Hazreti Seyyid Akhtaruddin radıyallahu anh'un rivayeti vardır. हबीब कम नहीं वस्ले हबीब से Yazıyor. मुहिब का दिल अपने हबीब की याद Zikri Habib, Allah Habibin zikri onunla görüşmek gibidir. का फरिश्तादा सरदार अंबिया हमारे महबूब Allah-u Teala Rahman ve Rahim'in मुता gönderdiği Resul, bütün Resullerin tacı, bizim sevgilimiz, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in हबीबना tam onun şekli, bürüz, onun güzelliğini gösteren मौदूदसलाम bizim sevgilimiz, liderimiz, Peygamberimiz Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi yüce bir insanın zikri ve onu hatırlamaktan lezzet bulmasın insan. Fakat benim hafızam यानी zayıf idi ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine uzun zaman önce करीबन एक साल में bulduydum. Aradan zaman geçti 24 साल की थी उन दिनों खाकसार और खाकसार के ve ben o zaman 24 yaşındaydım. Bir seneye kadar ben Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte oldum. की मेहमान Hazreti Mevlevi Ahmed Hüseyin इशत कटक से आए हुए थे हम Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Katık'ten gelmiş olan 2 tane misafiri vardı. Bizim için क्योंकि ये चावल खाने वाले aylarca güzel yemek hazırlatıldı. उड़ीसा का है O pilav yiyen तो insanlardır bunlar. और हजूर अलैहिस्सलाम Pirinç pilav, मियां नजमुद्दीन hep bunlara pirinç pilav hazırlatıldı. आबादी की ताकीद फरमाया करते थे जिस Ve Hazreti Miya Necmuddin Bey'e iyi misafirperverlik yapmasını istiyordu. Mevlana Necmuddin'in söylediği gibi sizin hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bana kesin emir vermiştir. दिन साहब फरमाते हैं कि खाकसार तालिब इल्मी की हालत में था Sonra Akhtaruddin diyor ki मसीह अव्वल ben öğrenci iken शामिल हुआ करता था Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'un derslerine katılırdım. जिससे बहुत ही मोहब्बत फरमाया करते थे हजरत वालिद माजिद Mevlana Nuruddin 1. halife beni çok severdi. Babam radıyallahu anh'u हमारा बयानी ve annem radıyallahu anh'a वापसी का हुक्म सादर फरमाया Rabbi Rahmuma Kamara Bayani Sagira diye dua ediyor. कि आमदोरफ्त में अखराजात कसीर दारुल Gelip gelmek için masraf हुजूर रज़ियल्लाहु अन्हु olacak. कि जब यहाँ आने लगो तो लिखना मैं ज़ाते राह भेज दूँगा कि यहाँ वालदैन ने जब वापसी को Mevlana Nuruddin dedi ki buraya gelmek istersen घर अपने ben parayı ben göndereceğim. Giderken कहा कि Hazreti Mevlana Nuruddin'e dedim ki इसलिए वापसी मुश्किल हो गई अब मेरी जानकारी masraflar çoktur. Onun için फरमाया कि geri gitmek, Kadiyan'a geri gelmek zordur. Hazreti Mevlana Nuruddin dedi ki gelmeden önce ben sana yol masrafını göndereceğim. Sen bana haber ver. छोटी मस्जिद मुबारक के Eve gitmem zamanım yaklaştı. हुआ करती थी O günlerde küçük mübarek caminin üst kısmında namaz olurdu. से अपने मुबारक हाथों को इस आजिज़ के कंधों पर रखकर
doğuda mübarek elini mübarek elini benim omuzum üzerine koydu ve sevgili bir şekilde dedi ki Akhteruddin, ben duydum. कई उस्तादान बुजुर्ग से खाक तुम कुरान करीम बहुत पढ़ा करते हो, कहते हैं उस वक्त मैं बहुत सारे उस्तादों से कुरान करीम पढ़ा करता था। Kur'an-ı Kerim'i çok okuyordum. Birçok hocalardan duydum. अल्लाह व युअल्लिमुकुमुल्लाह, ये फरमाया Vattakullaha ve yuallimukumullah कि dedi. Hazreti Mevlana Nuruddin. बस Allah-u Teala'nın takvasını benimseme, Allah-u Teala sana okutacak. इन साहबा में बड़ा शौक Kısacası Kur'an-ı Kerim'i खलीफा düşünerek, inceleyerek okumak gerekli. Mevlana Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarının bu isteği zordu. Mevlana Nuruddin'den ve diğer hocalardan da öğreniyordu bu zat. Ve takva sahibi insana Allah-u Teala bizzat kendisi öğretir ve biz görüyoruz eshabların hayatında ki maşallah फिर एक रिवायत है onlar Kur'an bilgisine sahibidiler çoklukla. Sonra bir rivayet vardır. Hazreti Hayruddin vel Mustakim Bey'in, Mustakim'in oğlunun 6 में ही diyor ki हज़रत 1906 senesinde biat etti ve 1906 senesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmesi nasip oldu. Bir gün इत्तेफाकन इस दिन मस्जिद में रोशनी Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam akşam namazından sonra oturdu ve o gün ışık yoktu camide. शख्स ने सवाल Birkaç insan ve ben de oradaydım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam etrafında adamın birisi sordu. जमात मौली कहते Hazreti Mevlevi Mevlana'lar gayri Ahmedi Mollalar derler ki Mesih Aleyhisselam, जानवर बनाया करते थे। Hazreti İsa Aleyhisselam उस मुसलमान hayvan ya hazırlardı. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam, Şeyh Bey, बस एक फिक्रा फरमाया Allah-u Teala hem yaratıcı hem Mesih yaratıcı, bu nasıl olabilir? नहीं कि वो शेख साहब कौन थे। Rivayet eden diyor ki ben वो शेख साहब फिर नहीं बोले, bilemedim hangi şeyh idi. दोबारा खुद ही फरमाया Daha sonra konuşmadı o, çünkü karanlıkta ben onu göremedim. Tekrar dedi ki bizim mollalarımız यानी उन्होंने कहा ना मसीह küçük küçük fıkralar पैदा किया करता था। kullanmalıdırlar. उन्होंने कहा Hani diyorlar ya Mesih Aleyhisselatü Vesselam hayvanları yaratırdı, kuşları yaratırdı vesaire. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki halik olmak, yaratıcı olmak Allah'ın sıfatıdır. Mesih nasıl yaratıcı olabilir? Sen bu şirke ortak oluyorsun Müslüman olmana rağmen. Bazen küçük cümlecikler tebliğde çok faydalı olur. हो जाती है। Uzun tartışmada, uzun bahiste söz konu karışır. मैं अपने गांव को वापस चला गया, मुझे कुरान Çünkü शरीफ पढ़ने ondan sonra diyor ki ben kendi köyüme geri gittim. के रोया में फरमाया Kur'an okumayı çok severdim. पढ़ने में शौक था। एक दिन ख्वाब आई, Bir gün rüyada bana dedi ki मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने फरमाया rüya gördüm. आ जाओ, हम तुमको कुरान शरीफ Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Kadiyana gel. Biz sana Kur'an okutacağız. तो ये ख्वाब देखी इन्होंने, और उस वक्त ये ख्वाब देखी जब मसीह मौद अलैहिस्सलाम का वसाल हो चुका था, अब वफात पा चुके थे। Bu rüya gördü ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra gördü bu rüyayı. फिर मैं हिजरत करके Ondan sonra diyor ki ben bir rüya daha gördüm. O da şu ki ben hicret ederek Kadiyan'a geldim. आ गया और वहाँ Mahalle Nasırabad'daki yere hicret ederek ben o yere geldim. इस मैदान में मैं अपना सामान उतार रहा हूँ और मैंने पूछा O sahada ben bavulumu çıkarıyorum, yere koyuyorum. Bunun ismi nedir diye sordum. Gökten ses geldi. जिसकी शक्ल और सूरत फुटबॉल जैसी थी, Sanki bir आवाज निकल रही थी, top gibi bir şekil vardı. Onların içinden bir ses çıktı. Bunun सामान उतार रहे हो। ismi İbrahim'in ormanıdır. Senin साहब का नाम इब्राहिम बताया। bu malzemeni indiriyorsun, bavulunu. O zaman Allah-u Teala bana Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini İbrahim olduğunu bana söyledi. Ben o zaman bilmiyordum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ya ben Adam'ım, Mesih'im, Musa'yım, İbrahim'im. Benim nesillerim çoktur. Allah-u Teala bana ilham etti ve o zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın isimlerinden birisinin de İbrahim olduğunu o zaman öğrendim. नज़ारे दिखाता था। Yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamlarının yardımını da Allah-u Teala ilham ederek onları anlatırdı hesaplara. Sonra Hayruddin diyor ki ben
alça gönüllülükten söylemiyorum. Gerçek şudur ki ben günahkar idim. ये यकीनन नूरे नबूवत से होगा Şu anda beyan etmek istediğim peygamberlik nuru ile olacak, benim tarafımdan değil. Çünkü demiştir ki ben Allahu Teala'nın nuruyum ki onunla gün aydınlandı. हिस्सा मिलेगा Kesi ये भी बात नहायत वाज़ेह है kesindir ki her kim nur ile alakalı olursa ona nur bahşedilecek. Fakat bu da kesindir ki हमें ये मालूम o nur kendi yeteneklere göre insana nasip olur. Biz bilmiyorduk. कि हमें ये मालूम ही न था Mevlevi Bey diyor. किसको कहते Hazreti Hayruddin Bey. कश्फ किसको Ben bilmiyordum ki bu ilham neye denir? Keşif ne demektir? ताला के फजल से Rüyayı doğru rüya ne demektir? Şimdi Allahu Teala'nın lütfuyla bu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın मिलाने से gönderdiği bu zatın eli üzerinde biat ederek कश्फ etmekle, ilhamı öğrenmekle kalmayıp, keşifi de öğrenmekle kalmayıp, rüya sadıkayı da doğru rüyayı da kalmakla kalmayıp her üçünü biz kendi üzerimizde indiğini gördük. इनकलाब था जो हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने पैदा फरमाया İnkılap buydu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yarattığı. Hazreti Mevlana Nuruddin hakkında da diyor ki birçok defa duyduk. Birisi sordu ona. Hazreti Mevlana sen zaten ermişlerdensin. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a biat ederek neyi elde ettin? Mevlana Nuruddin dedi ki bak birçok faydası vardır. मैं आ Bir faydasını sana söyleyeyim. Daha önce ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i आंखें खुली जाकर rüyada görüyordum. तो ये Şimdi uyanık iken dahi keşif olarak Resulullah'ı görüyorum. İnkılap budur bende yarattı Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın. Hazreti Hayruddin Bey diyor ki biz hakkul yakin olarak bunun gerçeklerini anlatabiliriz. Mesela ben mübarek camiinde otururken galiba öğle zamanında bir ilham aldım. Ulaikahumul muflihun. पाने वाले हैं Bunda şu dedi ki bu cemaatin üyeleri dahi başarıya ulaşacak olanlardır. रहे हैं जो मामूली सी हैसियत के लोग नजर आते हैं उनका Onun için biz görüyoruz ki azıcık काम भी हो रहे हैं उनकी दुआओं में durumda olan insanların sonu iyi olacak ve iyi işler yapıyorlar ve onların dualarında da bir etki görülüyor. Sonra ben bir defa dua ettim. Ya Rabbi पाकसार को sana yaklaşmak için hangi yol güzeldir? देखें क्या Bana किस किस्म की ख्वाहिशात अल्लाह ताला से Emirül Müminin diyor ki bakın ne gibi istekleri vardı. Allah-u Teala ile alakaları vardı. O alakayı çoğaltmak için nasıl çaba sarf ederlerdi? Dua ediyordu. खाकसार को Ya Rabbi sana yaklaşmak için hangi yola başvurmalıyız? Allah-u Teala bana cevap verdi ki या bana yaklaşmanın iki yolu vardır. Ya çanda ver, para ver Allah yolunda yahut da tebliğ yap. ये जवाब आया तो मैंने अर्ज की कि ए अल्लाह İşte bu iki yolu biz seviyoruz. Cevap elde. Arz ettim ya Rabbi benim fazla bilgim yok. Karşılıklı konuşuyorlar Allah ile. Benim fazla bilgim yok. आया Ben nasıl tebliğ yapayım? कुरान शरीफ तो तुमको Allah-u Teala cevap verdi ve dedi ki तुमको हमने पढ़ा दिया है Kur'an-ı Kerim'i biz okuttuk sana. तो मुझसे उस वक्त ये आयत हल हुई Allah-u Teala bu cümle söylediği zaman o ayeti hallettin ve ma remeta iz remeta velakinnallaha rema. कि जब अल्लाह ताला ने कहा Bu meseleyi ben o zaman anladım. जो आया जंग बदर Allah-u Teala'nın eli olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında dedi. Bedir Savaşı'nda, savaşı hakkında nasıl bu kasırga geldi, o tufan nasıl söz konusu oldu? हल हुई क्योंकि जब मैं अपने गांव में था Ben bu ayeti o zaman anladım. इस्लाम ख्वाब में Çünkü ben köydeyken Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam rüyada görmüştüm ben onu. कुरान शरीफ पढ़ा देंगे Ve demişti ki sen Kadiyan'a gel, वादा तो हज़रत मसीह biz sana Kur'an okutacağız. मगर जवाब खुदा Şimdi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söz veriyor. कुरान शरीफ पढ़ा दिया Fakat cevabını Allah veriyor. Biz sana Kur'an'ı okuttuk diyor Allah. के मुताबिक अब खुदा ताला के फजल से जो कुरान शरीफ İşte görüyorum ben kendi yeteneklerime göre Allah-u Teala'nın lütfuyla Kur'an kim okumak isterse ona okutabilirim. Bugünlerde misafirhanede sabahleyin ben 1,5 saat Kur'an-ı Kerim'i okutuyorum tercüme ile birlikte, meali ile birlikte. Allah-u Teala demişti ki biz sana Kur'an okuttum ve onunla birlikte dedi ki एक रकू पढ़ा
और लोगों Sen Ad ve Semud'un hikayelerini okumadın mı Kur'an'da? वालों का क्या हाल हो Bir ruku okudum ve anlattım insanlara ki peygamberlere karşı çıkanların sonu nasıl olur. घी खाने से Sonra Allahu Teala bana dedi ki sen yağ fazla ye. इन्हें तीसरे Ben dedim ki yağ yemek ne demektir? Allahu Teala üçüncü gün cevap verdi ki अरबी ज़बान में अनायत फरमाए yağ yemekten murad, tereyağı yemekten murad çok dua etmektir. Demek ki hangi evde dua varsa oradaki insanlar rahat içinde olurlar. Sonra ses duydum. Kiminle Allah-u Teala konuşmasa o Müslüman değil. Onun için biz de evlerimizi dualarla doldurmalıyız rahat etmek istersek. Benim gibi bir insan iddiada bulunabilir mi? Bu benim takatımdır. Açık olacak ki bu peygamberlik nurudur. फरमाते हैं Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cümlesini tekrar ediyorum. मैं वो हूँ नूर खुदा जिससे हूँ Ben gökyüzünden gelen bir damlacık bir suyum. Ben Allah'ın nuruyum ki onun vasıtasıyla gün aydınlandı. करीम बख्श Sonra Hazreti Hafız Nabi Bakş, Hafız Kerim Bakş'ın oğlu Fezullah Çak'ta yaşıyordu bu o köyde. Diyor ki हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम से की ज़ियारत इन्होंने हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के दावे से पहले ही की थी Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etti dava iddiasından önce मुबल्लिग अफ्रीका ve biat dahi ilk günlerde yaptı. Hazreti Kim Fazlur Rahman Afrika'nın muballiğinin बेटे थे वो लिखते हैं कि Hafız Bey'in oğluydu Hakim Fazlur Rahman. Yazıyor ki babasında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam için bir aşk vardır. इस्लाम के हालात Ve tabiatında dikkat o kadar fazladır ki जवाब देते हैं her kim Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın durumunu anlatmak isterse derse ki कोई गलत बात ben hafızama güvenmiyorum diyor. Ben yanlış bir şey söylemiş olmayayım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a isnat etmiş olmayayım. Su idaresinde सुनना पड़ता memur idi. हत्ता कि जेठ हाड़ के Bütün yıl boyunca dolaşması gerekiyordu. Yazın dahi Mayıs, जिस कदर Haziran, Temmuz aylarında da dolaşması gerekiyordu. हो जाती है वो बिल्कुल वाज़ेह है मगर रात Ve insan ne kadar yorulursa açıktır. Fakat geceleyin mutlaka teheccüd namazına kalkardı. जब रमज़ान के Ve bize dahi derdi, çocuklarına dahi söylerdi. कायदा रखते Ramazan günleri olunca bu kadar sıcak olmasına rağmen mutlaka oruç tutardı. पढ़कर Kışın mutlaka teheccüd namazına kalkar ve yüksek sesle Kur'an okurdu ve çocukları dahi yanına alırdı. की बहुत Allah-u Teala'nın lütfuyla hafızı, Kur'an hafızı idi. Bize namaz ve oruç tutmamızı tavsiye ederdi ve gözetlerdi. बहुत पढ़ाया Tembellik yaptığımız zaman bize gücenirdi. Kur'an bizzat kendisi okuttu bize. तो रात को पढ़ाते Gündüz çalışması dolayısıyla zaman bulamazsa geceleyin bizi okuturdu. Biz üç kardeştik. ज्ञान में तालीम पाने En büyük Abdurrahman radıyallahu anh Kadiyan'da tahsil gördü. 1907 में फौत हुआ और बाकी हम दोनों को भी मुझे और 1907 senesinde vefat etti ve biz iki kişi, की उम्र ben ve benim küçük kardeşim Habibur Rahman. मुसाहिब साकिन फैज़ Babamın yaşı 12-13 yaşındaydı. Hafız Nur Muhammed हजूर इब्राहिम ने Feyzullah Çak मारे थे हजूर की खिदमत में पहली बार Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o günlerde Berayn-ı Ahmediye gönderiyordu. İlk olarak biz o zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gittik ve birçok defa gittik ve çok çabuk biat ettik. फजलुररहमान के Çünkü Hafız Bey bunun babası लेने को अर्ज करते रहते थे मुझे असल सन बैत और मुलाकात iddiadan önce biat al diyordu. Mesih Maud Aleyhisselatü hangi senede biat ettiğini ben hatırlamıyorum. Fakat ilk defa geldiği zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın aşıkları arasına girdi. Sonra Kadiyan'da tahsil gördüm. आप सब राजी बिल Beni o Kadiyan'da bıraktı babam tahsil almak için. मुसाहिब Allah-u Teala'ya güvenirdi. Ona razı olurdu. Hakim Bey diyor ki उस वक्त हमारी bizim büyük abimiz ölünce 1907 senesinde iki tane ablamızın düğünü vardı, yaklaşmıştı evlilikleri. एक बहन की बारात
ve Fezullah Çak köyümüze gittiydik. जब बारात Bir ablamızın gelin alayı Rahun'dan geldi. Jalandhar'dan. राहों से हमें तार आई 3 gün önce वो इस वफात के पेश नज़र benim abim vefat etti. लड़के वालों ने कहा कि हम शादी की तारीख में थोड़ा सा आगे कर देते हैं Rahun'dan gelenler dediler ki biraz geciktirelim. Kendisi kabul ettiler. Babam dedi ki, कि Hakim Bey'in babası dedi ki, वो हो गई आप अपने वक्त में बारात लेकर vefat bir kaza-i ilahi idi, kader idi. Siz mutlaka gelin वफात के 3 दिन ve kızı götürün. 2 लड़कियां ब्याह दी जो कि Sevgili oğlunun vefatından 3 gün sonra ध्यान साबित हो 2 tane kızını evlendirdi. और सानिया Büyük bir imtihan idi ama başarılı bir şekilde içinden geçti. और ना ही आप Birinci ve ikinci hilafete asla bir खिलाफत belaya girmedi. 2 halifenin biatine asla tereddüt etmedi. Hilafetin itaatinde o kadar güzel örnek gösterdi ki ben 2 defa tebliğ için Batı Afrika'ya geldim. Hz. Hakim Fazlur Rahman orada muballig olarak kaldı. और अब İlk defa ben 8 sene durmadan burada kaldım. Şimdi 7 sene geçmiştir. लिहाज से उनके लिए Birçok durum söz konusu oldu आपने मुझे हमेशा यही नसीहत फरमाई ki ben kendisine yardımcı olabilirdim eğer orada olsaydım. Bana nasihat etti ki ben hiç sabırsızlık göstermeyeyim. Halifetul Mesih beni geri çağırmazsa onu beni geri çağırmayıncaya kadar ben orada bulunayım. ज़माना मुलाकात Çağırıncaya geri geleyim. खरीदते रहे चंदा बकाया Memurluk zamanında bütün dergileri ve mecmuaları satın alırdı cemaatin ve çanda dahi muntazam bir şekilde verdi. Akrabalara yardım ederdi. Vasiyet etmişti किसी कदर ज़मीन फैजुल्लाह ve kendi gelir जिसके वशीले çandasını verir. के नाम Fezullah Çak'ta biraz toprağı vardır. Onun da vasiyetini ödemiştir. Encümene इनके पर yazmıştır. Onun अजीज़ों उमैर इब्न torunun oğlu 28 मई को Hazret Ömer मस्जिद में Abdurrahim'in oğlu टाउन में 28 Mayıs'ta camide Model Town'da şehadete nasip oldu. अल्लाह ताला उनका Onun da 2 tane küçük oğlu vardır. जो हैं Çocuğu vardır. Allah Teala onlara yardım etsin. Bütün şehitlere, और बेगुनाह genç şehitlere, के लिए भी दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला lerin dullarına ve çocukları için de dua etmeliyiz. Allah Teala onların anne babaları için Allah Teala hepsine yardım etsin ve sabır ve hafızalar nasip etsin. आसमान का फरमाए Ve dulları, genç dullarının tekrar evliliklerini kolaylaştırsın. वल्द मियां सराय Hazret Muhammed Yakub Minya Sıraydi'nin oğlu 1904 में इन्होंने हज़रत मसीह अलैहि 1900 senesinde biat etti. 1904 senesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etti. अपनी आगोश शफ़क़त Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam अलैहिस्सलाम अपनी आगोश शफ़क़त में बच्चों को ज़्यादा जगह अता फरमाते çocuklarını हजूर की alırdı kucağına şefkatle. Onlar orada oynarlardı. माँ बाप से ज़्यादा Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü nur doluydu. Anne babadan daha fazla sevdiğini biz görürdük. Her ne zaman Lahor'a gelirse bizim evimize gelirdi o zaman ve bize bereket verirdi. Bir defa वक्त था तो मेरे ख़ानदान Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yolculuk için gitti. Geri döndüğü zaman benim babam Siracuddin ve Miya Mirajdin Ömer, के मेंबर benim ve Miya Tajdin ve diğer aile üyeleri सरकारी Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı bekliyorlardı. Bizim evde onun önünde bir bahçe vardı. Bahçenin önünden bir yol geçiyordu. जब हजूर Mochi Gate ve oradaki çapulcu takım orada hep orada bulunurlardı. बरसाने शुरू किए Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği zaman eve girince onlar taş atmaya başladılar. Babam ve benim amcam खादम nasıl bunu durduralım diye düşündüler. फरमाया कि इसको Babam benim için bir hizmetçi tuttuydu. बंदा कुछ बीमार Ona dedi ki sen bunu al. Ben küçüktüm, hastaydım.
इसी हजूम इस हजूम का बड़ी बहादुरी से मुकाबला किया। Hizmetçi beni kucağına aldı मुंतशिर हो गया। ve ondan sonra mukabele ettiler, karşılık verdiler ve böylece dağıldılar. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bırakın şimdi bunları. हजूर अलैहिस्सलाम Bir defa ben babamla birlikteydim. दबात रखी हुई थी। Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam evde durdu. मेरे वालिद साहब Giderken bir yerde kalem divit vardı. पूछा Bir şey yazmak istiyordu. Babam dedi ki kızımın ismin कि जब कभी कादियान Amine ismini verdi ona. Sonra bir rivayet vardır. Kadiyana ben her ne zaman gidiyorsam küçüklük yaşta के मतलब में चला जाता birinci halife radıyallahu anhu'nun doktorluk merkezine giderdim ben. मोहब्बत करते, Onun bürosuna. कुरान शरीफ की तिलावत करते और बच्चों को पढ़ाते। उस खलीफत मसीह अकबर Onun hikmethanesine, tıphanesine, hastanesine giderdim. कुरान शरीफ की तिलावत करते। Mesih Mevlana Nuruddin de küçük çocukları kucağına alır ve Kur'an-ı Kerim'i okurdu ve çocuklara da öğretirdi. Oradan çıktım, mübarek camiine gittiğim zaman Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret edebiliyorduk. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da sorardı, yanına oturtu sorardı. Kaç misafir olurdu. Kadiyan küçük bir kasabaydı. Hiç umulmazdı ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamları bu şekilde tamamlanacak. Benim babam aşıklardan birisiydi. Babam derdi ki ikinci halifenin vasıtasıyla जो पहले उन्होंने बता दी थी söylediği sözleri biz görüyoruz şimdi. आपके जो इल्हामात थे वो यकीन की वजह से Kesin inanıyordu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamlarına पूरी होती। ve diyor ki mutlaka tamamlanacak ve tamamlandığını biz gördük diyor. मसीह Bunlar. की बैत में आकर Kısacası eshablar bunlar idiler. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girerek kendisiyle alaka kurarak Allah-u Teala ile de alaka kurdular. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın imanda o kadar kuvvetliydiler. दीनी गैरत Hiç kimse onları sarsamazdı. उन्होंने बोला कि याद ताज़ा करने वाली Din sevgisi, din ahamiyeti इस बात को पल्ले बांध लिया ilk Müslümanların hatırasını insana hatırlatırdı. है कि जब खुदा ताला ने ये सिलसिला कायम Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki की ताईद में सद Allah-u Teala bu cemaati hazırladığı zaman ये हैं ve buna yardım etmek için yüzlerce mucize göstermiştir. सहाबा की जमात Bundan gayb şudur ki खैरुल कुरून का ज़माना bu cemaat eshabların cemaati olsun दाखिल हों ve क्योंकि वो hayrul kurun zamanı gelsin. Yani en iyi zaman tekrar geri gelsin. बड़े उतार Ahirine minhum अपनी सारी तवज्जो खुदा ताला की तरफ करें। için gelmiş olan kötü meşgalelerini bıraksınlar ve bütün dikkatlerini Allahu Teala'ya döndürsünler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabları söylediğim gibi हमें भी तो bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu arzusunu yerine getirdiler. Allah-u Teala bize de nasip etsin. दिलियां जारी करने और कायम रखने वाले Kendi içimizde güzel tebliğ değişiklikler yaratalım ve onları koruyalım. कल रात 12 बजे İnşallah Teala. साल भी शुरू हो रहा है। Yarın 12 saat 12'den sonra yeni yıl başlayacak. Allah-u Teala bu cemaat için bereketli kılsın. Eskisinden daha fazla bereket getirsin. Muhaliflere mani olsun Allah-u Teala. इनको हक को पहचानने की समान पैदा फरमाए, तौफीक पैदा फरमाए। Ve hakkı tanımalarını nasip etsin kendilerine. ज़ाती तौर पर भी और Yüce Allah her Ahmediye बेहा बरकतें नाज़िल फरमाता है। kişisel olarak ve cemaat olarak dahi नमाज़ों bereketler indirsin sonsuz. Amin. Namazlardan sonra ben bir cenazeyi kıldıracağım. ऑडिटर सदर अंजुमन अहमदिया पाकिस्तान का है। Cemaluddin मुकरम जमाल Auditor, muhasebeci, Kadiyan Sadr Encümen Ahmediya. Cemaluddin Bey 15 Aralık 1938 senesinde Kadiyan'da doğdu. Doğuştan itibaren Ahmediydi. 18 yaşında cemaatin hizmetlerine girdi. 73 साल की उम्र में 27 Aralık अल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन 73 senesinde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. हमें Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi idi. Beşti Makbara अल्लाह ताला ने da defnedilmiştir. 55 sene
hizmet etmeyi nasip etti kendisine, cemaate hizmet etmeyi nasip etti. Değişik zamanlarda, değişik bürolarda çalıştı. Nizam-ı Cahidat, Daftar Vasiyet, Daru Ziyafet, Privat Sekreteri, Özel Kalem Müdürlüğü, Müdürü 2003 में हुआ ve muhasebeci तो वक्त वफात आप इसी 2003 senesinde olarak görevlendirildi ve ölünceye kadar muhasebeci olarak görevde bulundu. 2009 तक बतौर कायम काम अफसर मुहासिब Nisan 2008 senesinde खामोश तबा सादा जिंदगी बसर कर yine muhasip görevini yaptı. Sessiz, sade hayatı geçiren çok uysal bir kimseydi. Çalışanlarla birlikte çalışanlara da şefkat gösterir. Her birisine sevgi gösterir, sevgiyle karşılardı. Akrabalara dahi daima sevgi gösterir ve onlara iyi muamele yapardı. Allah-u Teala'nın lütfuyla cesur birisiydi. Hiç korkmazdı. रोजे के पाबंद तहज्जुद गुजार तहज्जुद की पाबंदी करने वाले Namazları hiç kaçırmaz. Teheccüde mutlaka kalkar. Hilafeti seven, अल्लाह ताला के फजल से अपने काम में sever birisiydi. नहीं दिखाई Allah-u Teala'nın lütfuyla जमाती कामों को हमेशा asla tembellik göstermedi işinde. वक्त की रूह के साथ उन्होंने Cemaat işlerini daima kendi işlerinden daha üstün tuttu, cemaat işlerini, ve vakıf ruhuyla çalıştı ve acizane bir şekilde hizmet etti. Kendisinin अल्लाह ताला yöneticilerine itaat ederdi. Allah-u Teala onun derecelerini yüceltsin, mağfiret eylesin, rahmet eylesin. Onun çocuklarına dahi sabır nasip etsin, hafızalar nasip etsin. Karısı daha önce vefat etmiştir ve onun hayrını devam ettirmeleri kendilerine nasip. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر